champion. Hello guys, may galang ba siya? Magpa-vlog ako eh. Yun na naman eh. Yung guys, yun na. Yung hina na po yung kanina na champion. Ayan na po, ayan na, ayan na. Diretso kain na po yan. Yan po. Yan, yan, yan na. Lalaban pa, lalaban pa. Dito. Ayun na, wala na. Wala na po. Ayan. Kawawa po to. Itong champion natin. Ano naman? Labanan na naman po. Labanan na naman. Labanan na naman.